Videoin ya. Videoin ya. Enak. Enak ya? Enak ya? Enak. Enak. Jalan? Iya. Enak. Ya. Lihat Eyang di videoin Eyang. Boboan lagi, boboan lagi. Gini. Enak. Oh, enak. Bilang enak. Coba. Tolong lagi bilang gini. Oh, selesai. Tadinya udah sembuh. demam aja lihat dulu. Kemarin udah sembuh kok tadi. Tadi muntah. Emang ini yang di terapi. Belakang. Kalau jam depannya apa? Cuma kan dia ini juga anak-anak kan Mau depannya enggak? Iya. Oh iya, mau depannya. Oh iya. Mau. Mau nenek. Dari jauh ya. Enak. Enak ya. Pintar. Iya. Aku biar sehat. Kuat. Pintar. Oh. Kan minumin air putih. Iya. Boleh. Boleh. Apa? Ini. Oh. Dulu kan diajarin sama gue. Ini tulisan Allah, ini Muhammad, ini ayat kursi. Dia dulu hafal Allah, Muhammad. Ini Allah apa? Allah. Oh ini ayat kursi. Bismillah. Oh, Muhammad. Muhammad itu iya itu Muhammad enggak bisa ya Enak ya. Enak ya. Agak deket aja kan pakai baju tebel itu. Nggak ada apa-apa pakai. Oh, panas kan dia pasti. oh iya Ada hidungnya nih atas. Tapi ke matanya malah. Tangan. oh nggak boleh Nggak boleh. Kita aja harusnya Tangan. ditutup. Oh, tangannya. Oh, minta tangan. Pinter ya. Ngenyang.